Qummersitat kapitel 18. Kapitel 1, vers 3 ilannguttalernikuugakku. Pilluarpoq atuartoq, pilluarputtaaq tusartut, siulittuutit oqaasertaannik tassanilu allassimasunik aalajangiissutut piffissarmi qanippoq. Taava 18. Taava takuara inngili alla pissaanilissuaq qilammit aqqartoq. Qaamarnganilu nuna qaammarsagaavoq. Taanna nipitoqisumik torlulaarpoq: Uppikaavoq, uppikaavoq Babylonersuaq. Anersaapiluit najugarilerpaat. Isertorfinngorpoq anersaanut minguttuunut tamanut. Isertorfinngorpoq timmissanut minguttunut tamanut. Isertorfinngorlunilu uumasunut minguttunut maajunnartunullu tamanut. Inuiaqatigiimmi tamarmik imerput kinguaassiuutitigut inuunerlunnerata uumitsaatigineqarnerata viinnianik. Nunarsuarmi kunngit taanna inuunerluffigisimavaat. Nunarsuarmilu niuertut pisuunnguutigisimavaat inuulluapilunnersua. Tusarparalu aamma qilammit nipi alla tutsiuttoq: Qimallugu anigitsi innuttakka, ajortuliornerini peqataaqqunasi. Perluutaanillu eqqorneqaqqunasi. Ajortuliaami qaleriiaarlutik qilammut apississimapput. Iluatsuliornerilu Guutip puigorsimanngilai. Allanut pitittakkanik nammineq piligit. Iliorneri marloriaammik akiniarsigit. Ermuserlu kuisiffigisaa marloriaammik immersiuk imigassaanik. Tunisiuk naalliutissaanik aliasuutissaanillu. Imminut alutornarsaataasa inuulluapilutsinneratalu nalinginik. Uummammigummi ima oqartarpoq: Dronningiullunga issiavissaarsuanni issiavunga, uillarnerunangalu aliasunnartunillu misigisaqanngisaannassaanga. Taamaattumik perluutissai ullormi ataatsimi nalliutissapput, toqu aliasunnerlu, kaannerlu, ikuallanneqassaarlu, Guutimi Naalagaq eqqartuussisissaa pissarsuummat. Nunarsuarmilu kunngit taassuminnga kinguaassiuutitigut inuunerluffiginnittut inuulluapilooqatiginnittullu ikualanerata pujua takugunikku qiallutillu upikkumaarpaat. Ungasillugulu qeqarumaarput anniarnera annilaarutigalugu oqassallutillu: Eqqanaq, eqqanaq, illit illoqarfissuaq Babyloni, illoqarfissuaq pissaaneqaqisoq. Eqqartuunneqarneri nalunaaquttap akunnerani ataasiinnarmi pivoq. Nunarsuarmilu niuertut qiallugulu upissavaat pisiariumaneqarunnaassammata nioqqutissaatitik umiarsuit usigisartagaat. Kuulti sølvilu ujaqqallu erlinnartut sapanngallu ilupaassiassallu purpurillu siilikilu annoraamenngillu aappallarissakkat qisuillu tipigissut tamalaat nagguaatsullu tuugaavinik sanaat tamalaat atortullu qisummit akisunerpaammik kanngussamillu saviminermillu marmorimillu sanaat kanelit korianderillu tipigissatissallu tarnutissiallu verakilu viinilu uulialu qajuusallu aseqqorinnerit qajuusiassallu nersutaatillu savallu hestillu qamutillu inussiallu, tassa inuit. Inerittoq tarnivit kajungerisaa pigiunnaarpaat. Kusanangaartoq alutornartorlu tamaasa annaavatit nanineqaqqissanngillallu. Nioqqutissanik tamakkuninnga nioqqutillit niuertut taassumuuna pisuunngortut tamarmik ungasillugu qeqarumaarput anniarnera ersissutigalugu qiallutik aliasullutillu oqassapput: Eqqanaq, eqqanaq, illoqarfissuaq ilupaasiassanik purpurinillu aappallarissakkanillu atisalik, kuultimik ujaqqanillu erlinnartunik sapannganillu pinnersaatilik. Pisuussuterpassuit nalunaaquttap akunnerinnaani piuneerupput. Aquttut tamarmik umiarsuarlutillu angalasartut tamarmik umiarsuarmiullu umiartornermillu suliallit ungaseqalutik qeqarput. Ikualaneratalu pujua takugamikku torlulallutik: Illoqarfissuaq sumi nalissaqarpa? Niaqqutik pujoralatserpaat qiallutillu aliasullutillu torlulallutillu: Eqqanaq, eqqanaq illoqarfissuaq immami umiarsuaatillit tamarmik erlinnartuutaanik pisuunngorfiat. Nalunaaquttap akunnerani ataasiinnarmik pioneeruppoq. Tamanna qiimmattaatigisiuk illit qilak ilissilu illernartut apustilillu pruffiitillu. Guutimmi eqqartuuppaa ilissilu akitsisillusi. Taava inngilip pissaasup Ujarak asoqarteriup ujarattarsuatut atsigisoq kivillugu imaanut naloriuppaa oqarlunilu: Taamaalilluni illoqarfissuaq taanna Babyloni taama tassanngaannartigisumik igitaassaaq periarfeerutitillugu. Kukkilattariarsorpalunneq erinarsorpalunnerlu qarlortarpalunnerlu sulluartarpalunnerlu ilinni tusarsaajunnaassapput, assassugassanillu sunilluunniit ilinni suliaqartuerutissaaq. Karrinik asoqarterpalunneq ilinni tusarsaajunnaassaaq. Qulliup qaamanera ilinni qaamasaassaaq. Uissap nuliassallu nipaat ilinni tutsiutissaassaaq. Tassa niuertortatit nunarsuarmi naalagartaammata illit angakkuarnikkut inuiaqatigiit tamarmik tammartinneqarmata illoqarfimmi takussaavoq aak. Pruffiitit illernartullu nunarsuarmilu toqutaasimasut tamarmik aavat.